ikutlwe hala je ke sena le matla. Phošo yeo e swanetše go phošollwa. Malapa ka bobedi a buile ka dirapeng go tlo bea leitlho tshepedišo ya go epollwa ga lebitla la leduma Mofoka. Go be go le bohloko, ba be ba amegile maikutlo. Eupša tshepedišo ye e be e hlokega, ba tshwanetše go tseba gore ke mapokisi a makae ka gare ga lebitla la Mofoka. E re morago ga fao karabo e bile ya go garoša matswalo. Mofoka o baya le noši mengwageng ye ka moka go era gore morwagwe e bile e le sebapadi sa maloba sa Kaizer Chiefs. Moffat Mofoka o bolokilwe ka phošo lebitleng la Hope Mokate ka 2006. Tekano ke ya mengwaga e 15 ba lapa ba sa lemoge seo. Ha e sale ge mo beha mona a zang re tle go yena ge mo tšhakele gore go tlo kgotha ge etse hantle jwalo ka batho ba bang ba entseng se go utlwisitse bohloko haholo. It was the undertaker's fault to mix up grave numbers. So yeah, I'm just glad that everything now is going according. Varsity Parks ba boditše malapa gore ba boele di-affidavit gore ba be le tumelelo ya go epolola lebitla la Moffat go yo mmoloka le papagwe. Ntho e ke thabetseng ke gore Moffat ba ilo mo robatsa ka kgotso le ntatemogolo wa gagwe ene le nna ngwana ka a kgona go robala ka kgotso le nna ke phomole mo moyeng. Bohloko bja go loba ka lehu bo tsošološitšwe gape. Ke Magaketla Mohlabe wa ditaba tša SABC Dobsonville ka Soweto.